Kardom ilitum Aadhaar card apply te pen isi enrollment alu fingerprint alu isi nakpiji ilitum la so fingerprint alu pen si mo Aadhaar card download nangi Aadhaar card ka download hud ilitum enrollment number la pen date la pen time ko so por ilitum ke apply mala so a time date pela enrollment number pc ilitum Aadhaar card download nangi jon sila so alu fingerprint alu matela enrollment alu jon si imbodet ponte ilitum kusun si Aadhaar card ka download ning ko kuson si ilitum enrollment number time date la support ilitum kuson si ilitum ke long ponji ma nili step by step iji process pen la so video la nal tuhan na paklang pot po nal tu la so video ke pen kijut anang ilitum la ignot nal ilitum chini pon po ilitum jong si Aadhaar card enrollment alu mate fingerprint alu jong si imbode pulti ilitum kuson si Aadhaar card ka download pon nang nili so video nang tuhan na paklang pot po the video check je prana ilitum pan sinan chunurigla nang litum jong se channel long pinisi video ke lang cheng lang kolante nili channel subscribe igwetha la pen bell icon nang litum press igwetha nili ka upload video nang litum fransi ke lang pon ngi fan la pen sila nang litum video lang po share ida titi la sinang litum video share igwetha nang litum jong se video share prote nili la pen an subscribe ke me video nang litum fan ke bonai pon gi fan ko bonda pon gi fan nili encouragement long pon po dipine video lang pon sina Aprang sinangli mobile ang Google Chrome input non input ay panangli tum ladak search non UIDAI uday putok ra nangli tum dak search non search non nang tum lason isi interface sampak lang po nangli tum la teklong lo Aadhaar card main website nangli tum la Aadhaar card main website lo nangli tum ladak click non nangli tum la teklong lo nangli tum ladak click lo tenang tum la kuisi interface nang paklang tu po network web lo nilila reload lo aku betul lo Berlo tenang telson isi interface nampak lang po nang litum la teklong lo Aadhaar card main website nang litum asa o arum bang chalo to tek pon long po nang litum la teklong lo lost or forgotten UID enrollment ID number nang litum la dak pen long po nilil dak klik lo nang litum la dak klik lo la dak klik lo tenang thona ko isi interface nampak lang to po nang litum la teklong lo select option nang litum la teklong lo Aadhaar number lapen enrollment ID nang litum enrollment ID signai pada ladak enrollment ID lang nang litum ladak tik big no nili ladak tik bilo bidat nang litum la arum theklong lo full name buketok do nang litum ladak Aadhaar card ke apply hut kusomen manang litum ladak amen full name tok nang po amen penakur lapen Aadhaar card ke apply hut mobile number kupi mai pinang litum so mobile number ladak binang po bidat penang litum la theklong lo or photo nang litum Aadhaar card ke apply hut email bidun pote nang litum ladak email bidat chok email bi penang litum mobile number binang nilo mobile bi pun email number binang nilo nang litum arum theklang po captcha verification nang litum la captcha verification nang litum la putheklang lo right side la captcha code lo nang litum la so captcha code ladak enter nang po nang litum lang kapre captcha code bang thai non nilong la sige bang nilil ladak bipo bidat pa nang litum la theklang lo send OTP nang litum ladak click lo tenang litum mobile long isi OTP bang po nilil ladak click that nang litum theklang lo OTP send to your register mobile number check your mobile nang tu theklang lo OTP send alo nang tu la so mobile number lo nang kele OTP nang tu ladak enter OTP lo nang tu ladak binang po bidat nang tu la arum theklang lo login pulong nang tu ladak login lo nang tu klik nang po non ni ladak enter OTP long ni OTP bilo bidat ni login ber nang tu theklang lo your enrollment ID is sent to your register mobile number register mobile number long enrollment number lepen kuswa date se Aadhaar card ke apply mala swa date lepen kuswa time se Aadhaar card ke apply mala swa time ilitum register mobile number long nang send po lepen ilitum la swa enrollment ID lepen la swa date time bc ilitum Aadhaar card download un po